Cześć, Tudesor w biegu. Dzisiaj mam dla Was coś, co może namieszać na rynku trenażerów, takich z niższej półki cenowej. Trenażer Smart ThinkRider XX Pro. Sprzęt, który ostatnio testuję i który zaskoczył mnie bardziej, aniżeli się tego spodziewałem. Zostajemy przy faktach, ale będzie też sporo odczuć z mojej jazdy, no i porównania do Tacx Flux S, którego używałem wcześniej. No to jedziemy. Unboxing i pierwsze wrażenie. Zacznijmy od początku. W pudełku dostajemy wszystko, co potrzebujemy do startu. Odpowiednie adaptery pod szosę albo gravela, zasilacz i przede wszystkim nasz trenażer. Montaż jest bardzo prosty, naprawdę. Kilka minut i gotowe, zobaczcie. Jedyne, czego bym sobie życzył tak naprawdę, jeżeli chodzi o samą konstrukcję, to żeby miał składane nóżki. Na pewno wygodniej by go było schować w różne, ciężko dostępne miejsca. A tak, muszę trochę improwizować. Montaż roweru i pierwsze odczucia. Kiedy już zamontujemy rower, usiądziemy na nim i zaczniemy jechać, to czujemy coś ciekawego. Tak naprawdę czujemy, jakbyśmy siedzieli naprawdę na rowerze, na szosie, delikatne kołysanie na boki. I przede wszystkim muszę powiedzieć, że bardzo mi się to podoba. Wrażenie z jazdy jest dużo bardziej ciekawsze, aniżeli na takim mocno stabilnym trenażerze. Łączność i aplikacje tutaj nie ma żadnego problemu. Możemy go połączyć z licznikiem poprzez ANT+a albo przez Bluetootha. Możemy go połączyć też z laptopami, tabletami i innym tego typu sprzętem. Działa bezproblemowo, czy to ze Swiftem, czy z MyWash'em. Wszystko bez zająknięcia i to jest fajne, bo często w tych takich budżetowych trenażerach to właśnie stanowi problem. Hałas i kultura pracy. Jeżeli chodzi o głośność, to powiem tak. Rower bywa głośniejszy. Jeżeli chodzi o cały napęd, to trenażer tutaj stanowi pewną część tego dźwięku, jaki się wydobywa, ale w dużej mierze to właśnie rower sprawia, że może być odpowiednio głośno. ThinkRider sam w sobie jest naprawdę cichy. Zdarza mi się jeździć w domu, gdy rodzina śpi, nikomu to nie przeszkadza. Zdarza mi się także oglądać mecze, gdy obok siedzi rodzina. I również jest to akceptowalny poziom hałasu, tak więc zaliczamy ten test. Dane, pomiar mocy i odczucia. Dobra, a teraz najważniejsze, jak z dokładnością? Niedawno rozwaliłem moje Favero Assiome i nie mogę tego porównać taki 1:1, jak wygląda ten pomiar, ale tak na czuja, bazując na moich poprzednich latach jazdy na mocy, mogę stwierdzić, że zakresy mocy, prędkości są jak najbardziej adekwatne. Nie ma tu jakichś podejrzanych skoków, zawieszeń czy losowania watów. Tryb ERG trzyma moc stabilnie, a interwały na MyWashu naprawdę zmieniają się bardzo szybko. Bardzo fajnie można to odczuć. Jeżeli ktoś się martwi, że tańszy trenażer to moc będzie taka totalnie z czapy, to nie. W tym przypadku wszystko mi się zgadza. Jazda, realizm i wrażenia z jazdy. Największe zaskoczenie dla mnie to właśnie ten realizm. To, że delikatnie kołysze się rower, daje naprawdę bardzo fajne odczucia. Jeździ mi się naturalnie, aniżeli na czymś bardziej stabilnym. Serio, jest mniej sztywno niż na wielu innych, dużo droższych trenażerach Direct Drive. Druga sprawa, stabilność. Nawet przy mocnych interwałach, gdy stawałem na pedałach, to dalej się dobrze trzymał. Było czuć to kołysanie, ale stabilność jak najbardziej była. Zobaczcie, bez prądu, a on dalej działa. To jest super rozwiązanie, bo czasami możemy kręcić w miejscach, w których nie mamy dostępu do prądu. Wtedy on nadal może działać. Zajmowane miejsce i praktyczność. Nie zajmuje dużo miejsca, można go wstawić w kąt. Jedyny minus to jest to, co powiedziałem. Nie ma składanych nóżek, to ten kąt musi być odpowiednich rozmiarów. Teraz porównanie do droższego sprzętu. Jak możecie zobaczyć tutaj, testowałem Tacx Flux S. Nie do końca byłem z niego w 100% zadowolony. Tutaj warto powiedzieć jedną rzecz. Biorąc pod uwagę stosunek jakości do ceny, to z niego jestem naprawdę zadowolony. Nie widzę wielkich różnic na korzyść na przykład Tacxa, takie, które wytłumaczyłyby mi różnicę w cenie o te 1500. Podsumowaniem. ThinkRider XX Pro to trenażer, który naprawdę pozytywnie mnie zaskoczył. Jest cichy, wygodny, stabilny, a jazda na nim jest bardzo naturalna. Dane z pomiaru mocy mają sens, aplikacje działają bez zarzutu, a całość po prostu robi dobrą robotę. Za takie pieniądze to jest naprawdę świetna opcja. Dajcie znać, na jakich trenażerach wy jeździcie, co was w nich najbardziej wkurza albo co cieszy. A może chcecie porównanie Tacxa i ThinkRidera w jednym filmie? Jak tak, dajcie znać. A teraz proszę, zasubskrybujcie kanał, polubcie film i do zobaczenia w następnym filmie. Ja jadę na trening.